Эртден ашхы болсун, багъалы джамагъат! Къарачай-Черкес кърал телевидениени къарачай бёлюмю кесини эртденнги бериулерин башлайды. Джайгъы эртденигиз насып келтирсин, хар адамны ашхы муратына джетдирсин. Алайды да, келигиз, башлайыкъ. Эртден ашхы болсун, республика! Бизни миллетибизни онглу, билимли, ишлерин иги бардыргъан, къайда ишлеселе да атларын махтау бла айтдырып ишлеген адамлары кёпдюле. Аллай адамланы бириди Россияны махтаулу адвокаты Къобанланы Руслан. Бусагъатчыкъда аны бла ушагъыбызгъа къараргъа чакъырабыз. Алайды да, бюгюн биз республикабызда белгили адвокат, Россия Федерацияны адвокатларыны советини члени, Къарачай-Черкес Республикада адвокатланы коллегияларыны тамадалары Къобанланы Борисни джашы Русланнга къонакъгъа келгенбиз. Адвокат, ол сизни ангылагъаныгъыз бла, ол не затды, ол адамлагъа къаллай болушлукъ этеди? Адвокат, ол адамлагъа болушхан. Профессиябыз алайды. Огъан государственная машина, единственное, ким адвокатха, адам адвокатха барса, только адвокат аны джумушуна къарайды. Вот. И болгъан проблемаланы, миллетни проблемаларын къуру адвокатла болушуп, ол проблемаланы решать этелле. Къарачай-Черкес Республиканы адвокатурасы къуралгъан 31 джыл мындан алгъа. Вот, мени удостоверением биринчи номер эди. Мен биринчи адвокат, Карачаево-Черкесияны коллегиясыны биринчи адвокаты менме. Мен анга бек къууанама. Сиз ангылагъанча, адвокатла эм биринчи, эм баш магъаналы иши адвокатланы ол не затды? Адамлагъа къарамасала, биринчи задачалары болушлукъду. Кесини джюреги бла, джюреги барса, бармаса да, тюрлю-тюрлю адамла келелле адвокатлагъа. Аланы сайламайын, любоюна болушлукъ этерге керекди. Ол аны обязанности. Сокъуранамысыз, 31 джылны сиз джашауугъузну ма бу иш бла байламлы этгенсиз, ма ызыгъызгъа къарасагъыз, сокъуранамысыз ма бу усталыкъны сайлагъаныгъызгъа? Сокъуранмайма ол тутхан ишими. Кёп адам тюбесе да, адамгъа болушсанг, ол да сеннге разы болуп, тюбесенг, саламлашхан да этеди, разылыгъын да билдиреди. Къыйын ишди, артдан адамла тюбеселе, кёлюбюзню ариу этелле, толтуралла. Карачаево-Черкесияны адвокатураны къуралгъан Теуналаны Рашид Исламны джашы эди. Бек белгили Россияны ичинде адвокат эди. Биз да анга къарап, анга ошарча кюрешип, ма бусагъатда да ол айтхан затланы да этип кюрешебиз. Адамны джашауунда кёп тюрлю зат болады. Ол тюрлю затланы адвокат алагъа къарап, билими ючюн бир решенияланы табып, кёп тюрлю зат болады, гуду да болады, къайдам, но гражданский ишле ма бусагъатда эм кёп гражданский иш болады. Бу заманда миллет договорланы заключать этеди. Ким мекям алады, ким мешна алады, ким ишде, ну, ишни юсюнден кёп затха тюбейди. И биринчи адам адвокатха келирге керекди. Артдан сокъуранмазча, бусагъатда ол кредит счётла кёпдюле. Адамлагъа ангылаталмайла условия договоров и так далее. Поэтому биринчи адам адвокатха кирсе, ол адвокат анга полностью ангылатырыкъды. Къалай этерге керекди, не этерге керекди. 31 джыл болгъанды ма бу коллегия къуралгъанлай. Ол джылланы ичинде кёп белгили адвокатларыбыз ишлеген элле. Биз да белгили болгъанбыз. Адвокатларыбыз да, коллегиябыз да Россияны ичинде бек белгили коллегиябыз болуп чыкъды. Адвокатларыбызгъа саулукъ тилейме, сабырлыкъ тилейме. Сабыр болмасанг, бизни профессияда ишлеяллыкъ тюлсе. Бюгюнлюкде бизни адамларыбыз, къайдам, кредит алгъан заманда болсун, юйлерин кеслерине джарашдыргъан заманда болсун, дагъыда, къайдам, сабий ачхала бла, кёб затны билмеген адамла бардыла. Ма бу бизни ишибизди, ма бу аны ишиди деб ангыламагъан адамлагъа, былай къараб, кеслерини тюзлюклерин джакъларча не зат айталлыкъсыз? Багъалы къараучула, любой сделканы этерге излей эсегиз, биринчи адвокатлагъа тюбегиз. Адвокат сизге полностью юретирикди, къалай этерге керекди, не этерге керекди. Артдан кесигиз барсагъыз, проблема болады. И ол проблемаланы адвокатла решать этерле. Ол проблемала болмазча, биринчи адвокатлагъа тюбегиз. Бизни миллетибизни фахмулу къызлары эмда джашлары кёбдюле. Аллай адамланы бири назмучу, джырчы Гапполаны Магаяланы Аминат бла тюбешгенди бизни корреспондентибиз Чотчаланы Ахмат. Келигиз, бусагъатда аланы ушакъларына къарайыкъ. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Бюгюн бизде къонакъда халкъыбызны белгили джазыучусу, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, кёб джылланы устаз болуб ишлеб тургъан, сабийлеге, студентлеге да терен билим берген джазыучу къызыбыз Магъаяланы Гапполаны Аминат. Аминатны сабий назмуларындан башлаб, уллулагъа деричин кёбдю назмулары, китаблары да. Аны назмуларына джырла да этилгендиле. Келигиз, аны бла бир ушакъ этейик. Энди ма былай къарайбыз да, столда кёресиз, биз, талай китаб да барды. Сен къуру китабла джазгъандан сора да ма «Нюр» журналгъа да джазгъанса, «Илячин» журналда да сабийлеге назмуларынг, хапарларынг бардыла. Быллай ишлени этерге сен юйдеги да тутуб, къалай джетишгенсе, тюзюн айтыргъа, бир джаны бла? Джазыучуну джашауу къуру джазгъан тюйюлдю. Бютеу адам джашагъанча, ол да джашауунда барыргъа да керек, келирге да керек, сабийине къараргъа да керек, баш иесине эс бёлюрге да керек. Ол тынч затды деб, аны айтханнга угъай дерикме. Вот. Ну, джазаргъа излеген заман да табад. Не кечени ортасында, къайдам, не ала ишге кетген, не неме этген заманчыкъда бир заман табылады. Къуру да юйде олтуруб турмагъанма энди бусагъатда. Бу 2 джылдан бери уа бу ауруудан къоркъгъандан джукъгъа бармагъанны орнунда турабыз. Ансы кесим да ишлеб тургъанма. Ишлегенлигиме да ол Аллаху Тагъала кеси бере болур эди. Онг да, къарыу да, джазаргъа тырмашханым да ол эди, сагъышынгда болгъан затны къагъытха кёчюрюрге, кесинг нюзюр этгенинги, къайдам, кесинг ачыгъанынгы, ол затла тюбей джашауда, къайсы джазыучу да андан джазыб башлай болур. Энди мен артыкъ иги джазыучума деб айталлыкъ тюйюлме, но хар джазыучу да кесини джазгъанында бир затдан магъана бериб, адамлагъа къошады дейим, неме да, кёл да береди, тырмашыргъа да береди. Энди джазыучуну иши тынч тюйюлдю, Ахмат. Ну, джазаргъа излеген джазарыкъды. Бу китаб сабийлеге деб аталгъанды. Сабийле, школгъа баргъан сабийле окъугъан деб, къайдам, назмуланы да айтыб, тил бургъучула, къайдам, быланы ана тилде, быллай неме китабла сабийлеге бусагъатда бек керекди. Мен школда ишлеген сагъатда къарачай тилден былай сабий эс бёлюб, къараб, джукъ джазарча джукъ табмагъан эм. Сора табмагъанымда, ма бу китаб, «Тёрт джылны чагъы» деб, анга бёлюнюб турады. Къыш, джаз, джай, къач. И анга да суратла салыныб турадыла. Хар бёлюмюне суратла салыныб турадыла. Изложениеми джазалла, сочинениеми джазалла, диктантмы джазалла сабийле. Ала кёз бла кёрмегенни сабий эшитип тургъанлыгъына, ол бешинчи классха дери алай уллу алалмайды. А суратха къарап, суратда кёрсе, ол сабий ол джазылгъанны да окъуп, ол сурат бла бегитген этеди аны деп. Ма андан башлагъан эм ма бу неме китапчыкъны. Неме тюйюлме, сабий джазыучу тюйюлме, сабийле окъурла, къууанырла, билирле деп. Ол юч китабымдан эсе, бу китапчыкъны кесиме багъалыгъа санайма и джазгъаныма да, это самое, кесиме, неме, къалай этгенинг деп кёп кере неме этеме. Нек десенг, джер-джерде да айталла: «Ой, ол ариу сабий китапчыкъны окъутхан да этдим, окъугъан да этдим, сабийле былай эс бёлюп, говорит, ол китапчыкъгъа къалай къарайла», — деп кёп айтханла бардыла. Энди мен сёлешгенле эшите болурла кеслери, немеде, школда, къайдам, немеде, садикде китабым айланады дейди. 1300 китап чыгъаргъан эм да, бюгюн юйде бир китабым барды. Аны да джангыдан чыгъарыр ючюн деп къалгъанды. Китабымы чачып алып кетген элле. Ол да бек къууандыргъан эди. Ай, аны юсюне да, къайсы сабий къараса да, былай эрлай немесин ачып, страницаларын ачып, къарап тербейди. Энди бюгюн а джазыучула кёпдю, китапларыгъыз да барды, джазгъанла да бардыла, сау болугъуз, сизникилени да окъуйма. Но бу китап джазылгъан сагъатда джокъ эди сабийлеге былай помощьха дейим, пособияча аллай зат джокъ эди. Аны тышында да бир айтырым, сен къуру былай сабий китапчыкъны джазгъанынгдан сора да, ма былайда «Нюр» деген журнал бар, сабий журнал. Хо. Вот. Анда да джазгъанса, ма былайда, андан сора да «Илачин» деп чыкъгъан сабий журнал бар. Буланы да сабийле бек ашыгъып сакълап, школда окъуй эдиле. Булагъа да къалай къошулгъанса, була да керекли затла болур элле. Кулина Салпагарова элте эди да бу неме, «Илячинни». Ол къайдан тапхан эсе тап, телефонуму звонить этип, шо бир кел, шо бир келтир, немеден да, философиядан да немеле джазып кел, кёчюрюп, затла деп, андан чыкъгъан эди, келип, тюбеп, Кулина бла сёлешип, и джазгъанларымдан бергенимде, Кулина манга, мындан сора да бир-эки-юч да чыкъгъан болла, неме, назмуларым. Сабийге къачан да хар джазгъанынг джангы болуп баргъан болмаса, сабий зат, «Окъуй, къой муну», деп сабий айтмайды. Только сабийни былай кёлюн алып, кёзю къарарча зат джазаргъа керекди. Вот. Бу да мени бир двоюродный эгечими къызчыгъыды. Бу журналда, «Нюр» журналда редактору хар бирини бетине, джангы журналны бетине сабийлени салып танышдыргъан этеди. Ма аллында танышханча, ма арт джанында да ма былай салып, сабийле неме этелле, къарайла, таныйла бир-бирлерин. Мен муну, сёз ючюн, бек аламат журналгъа санайма. Хар джангылыкъны сабийге кёре салып барадыла. Сёз ючюн, уллу джазыучугъа, уллу затха, уллулагъа джазгъанлыкъгъа, ким болса да сабийни немесинде, уровенинде бери да бир назму джазып иймей къоймайды. Вот, ол себепли сабийле гитчеликден таныйдыла джазыучуланы. Биз былайда Аминатны юсюнден бир талай сёз айтыргъа излей эдик. Аминат 1982 джыл Нальчик шахарда университетни бошагъандан сора школлада, техникумда, институтда устаз болуп ишлегенди. Ол джыллада Аминат кесини чыгъармачылыкъ ишини юсю бла джамагъат ишлеге да къошула, илму ишни юсю бла да кёп джерледе халкъла арасы конференциялада, симпозиумлада, башха джыйылыулада докладла этгелей тургъанды. Талай саугъаны иесиди. Кеси да философия илмуланы кандидатыды. Аны тышында да тёрт назму китабыны авторуду. Арт кёзюуде джазгъан китабын а озгъан кюнледе келтирип, библиотекагъа саугъа этгенди. Бюгюнлюкде джазыучу, поэт, джырчы болсанг да, басмадан китап чыгъаргъан алай тынч тюлдю. Кёбюсюне кърал джанындан болушлукъ болмай, адамла кеслери ачхаларына чыгъарадыла. Магъаяланы Гапполаны Аминат да алай этгенди, тёртюнчю китабын чыгъарыуда. Ма бюгюн да джангы китабын алып келип, эм биринчи республикан библиотекагъа береди. Китабыны атына да «Дуниягъа чапхан суугъа къарагъанча» деп алай сейир атагъанды. Энди, Аминат, джазыучугъа хар бир китап да багъалыды. Ну, ма бу китапда сен кёп затны былай тарихибизден джазгъанса. Ма муну юсюнден да бир-эки хапар айт, ма бу джангы китабынга джетгинчинге. Бу китабымы, Ахмат, багъалатханым олду. Энди ичинде мен джазгъанланы менден къалгъанла да джазгъандыла. Ян Неруда деп джазыучу бар, билесе. Анга эм бек къачан къууаннган эдинг деп соргъанларында, сабийле бла чегетге баргъан эм да дегенди. Сора бир сабийни сумкасындан былай къагъытчыкъла тюшюп къалалла, дейди, китап къагъытчыкъла. И скрупулёзно джыйып тербейди, дейди. Ол сабий меннге да былай къарап, дейди. Сора мени акъылым алай болады, дейди, керексиз затны алып джашырады деп алай болады да, дейди, акъылым. И алай айтама, дейди. Не затны джашыраса, меннге бир кёргюзчю, не зат джазгъанынгы, не зат окъугъанынгы, дейме, дейди. Ой, извините, былай этеди да, дейди, ол къагъытчыкъланы. Извините, автор, эта ваша книга у меня уже по листочкам разлетелась, дегенде, Ян Нерудагъа джылагъан этгенди, герти асыры къууаннгандан, ол эм уллу саугъады джазыучугъа деп. Аллайын бир джолда Нальчикге барама да, Музафар Эчеевни, ну, Музафар энди джазыучуду, музыка джазыучуду, билесе, кёп заты барды, продюсерди. Столунда ма бу китапчыгъым тура эди. Болгъан мюйюшю да ашалып, ичинде юслери да ашалып, джылтырагъанлары да бар. Сора мени кёргенде, китабынгы таныяламыса, дейди да, алай айтады. Я говорю, таныялама, говорю, самородок, дейме. Бек къууандым деп, сумкамдан чыгъарып, былай джангы китап берип кетеме. Ма бу китабымы ичинде назмуларыма почти, ну, ючден бирине макъам салып джырлатхан эди, неме, Нальчикде. Бир концертде тохтамагъанлай джети назмума неме салып, макъам салып джырлатхан эди. Вот ма бу китапчыкъны немесин, къарачайча тилин ангыларча да, хоу, билирча да. И сора кёп кере айтыучанды, сени назмуларынгда былай, бусагъатда джаш адамла хаман, энди аллай затны айтыргъа да керек тюйюлдю, но джазмасынла деп айта эди да, Музафарны сёзлерин айтайым. Сюеме деп хаман къычырып туралла, герти, ма бусагъатда джырлада, дейди да. Аллай болмайын, былай, ол да болгъанын ангылатып, немеледе, назмуланы ичинде бир да тап мен джаратып, сабийлеге неме берип, джырлатып турама, дейди да. Ма алай ол кюн мен да бир къууанып кетгенме, Ахмат, бу китапчыгъыма. Айтчы, айтчы, ариуум, ма бар, бу джырла барла, барысы да, хо. Тюз айтаса, энди хар бир джазыучу да алай тап джазып баралмайды, джыргъа кереклича. Ол композитор да анга макъам салгъан эди да. Энди ма алай неме этген эди. Аны себепли китабым сагъал болуп тургъанын кёргенимде бек къууаннган эдим. Андан башха билмейме, значит, сагъал болгъан эсе, ачалла, къарайла, ишлейле, джамагъатха джарайды. Халкъгъа джарайды. Халкъгъа джарайды. Джазгъанынг халкъгъа джараса, сеннге андан уллу саугъа джазыучугъа керек тюйюлдю. Аминатны университетде ишлеген сагъатында аны назмуларына белгили композитор Этчеланы Музафир макъам салып джырла этгенди. «Салам алейкум» деп телерадиофестиваль болгъан заманда Аминатны сёзлерине джазылгъан джырла биринчи орунну алып, дипломла бла саугъаланнгандыла. Аминат бюгюнлюкде да чыгъармачылыкъ ишин къоймагъанды. Ёсюп келген джаш тёлюге ана тилде джазады. Кеси да талай кере газетледе, журналлада басмаланады. Биз бу джангы чыкъгъан китабы бла алгъышлайбыз аны, ызы къалын болсун дей, уллу джетишимле теджейбиз, саулукъ, эсенлик излейбиз. Кесине да бир-эки назмусун окъуса излейбиз. «Менден ариу адети». Менден ариу адети болмаз энчи бир джерни. Халкъым ёхтем, адепли, кишиге джакъмаз кирни. Сыйын кёре уллуну, Джаш тёлю ёрге къоба, иеси хазыр тёрню, адебиме къор бола. Атаны уа джанына тиймезле балалары, барсала да аллына, къарамда уятлары. Ананы джылыуна къысылалла балала, бола уллу огъуна, тутадыла оноугъа. Харам ишден кенгдиле, тенгдиле хоншу-тийре, бир-бирлерин кёлтюре, джюрюйдюле адетде. Тиширыуну намысы эр кишини сыйында, ол насыпды, намыслы хар къуру да ангыда. Тийреде къайгъы болса, тынчлыкъ тасды элимде. Уллуну атын айтсанг, ёрге къоба келинле. Ата-ана къатында сабийин эркелетген, болмайды урушургъа, айыпды эртделеден. Къарачай-малкъар халкъым аманына къууанмаз, адетим къор балайым, къарыусузну ол атмаз. Тил тутады келини, айтмай уллуну атын, башын сылай хар кимни къарачай-малкъар къатын. Аминат, бек сау бол, бек сейир хапар айтдынг. Мен ишингде уллу джетишимле теджейме, саулукъ, эсенлик излейме. Энтда джангы китапларынгны юсю бла тюбер кюнлерибиз кёп болсунла. Багъалы къараучула, эфирде заманыбыз муну бла бошалады. Хар къуру да сизге игиликле болурча, къууанчларыгъыз юйюгюзде кёп болсунла. Эртден ашхы болсун, республика!